Tadi habis absen. Kan abang kan disiplin. Emang tahu arti disiplin? Tahu disiplin. Di. Di, Bang. Di mana-mana kita harus taat sama peraturan. Widih. Halo semuanya. Gimana kabarnya? Seneng banget nih Ayah Mimi dan bintang tamu kita kali ini ada di Ledak Lenong Dadakan bersama Sanggar Ananda. Bang Daus, Ya? tahu nggak ledak ini apaan? Eh. Ledak ini acara yang beda dari acara yang lain. Abang penasaran kan sama ceritanya? Always together dong. Widih, artinya apa Bang? Penasaran. Kita ke yang punya acara Bang. Siapa? 3, 4. Woi penggemar. Ketemu lagi nih bersama kita dua empok. Maaf Po, Iya. kok cuma berdua entar kena 3 in 1 loh? Ya nih kok. Kagak tahu nih kayaknya pok kami telat nih. Ya, Po, Yang Ayo deh yang jadi 3 yang empok kan Ayo masih imut-imut. Maaf nih Po ya, kita kan umurnya kan masih kecil, Po udah banyak gitu ya. Kita kan imut-imut. Kalau Po amit-amit. Enggak. Lagian kalau lu duduk di Kesiangan. Udah, Po duduk. Ini dia yang satu lagi. Iya Bang, Kenapa? Kenapa bisa terlambat nih, Po? Kenapa? Tadi pan ayah sahur, ayah mau tidur, ayah tidurnya kebablasan. Niatnya tuh tadi ayah mau bolos. Ya. Tapi ayah kagak mau ngecewain penggemar ledak semua. Hari ini ledak ceritanya tentang anak yang bolos, suka bolos. Bener banget, udah gitu terlambat lagi sekolahnya. Udah terlambat ngajak temennya juga ikutan bolos-bolos juga. Wah, kelewatan tuh anak. Mundur dong kalau kelewatan. Ya emang angkot, Bang. Lagi parkir Pak. Emang angkot. Oh emang angkot. Bang, nih kita mau ngambil 2 pemain nih sebagai peran jadi orang tua anak yang pada bolos tadi 2 orang. Ya. Jadi orang tuanya 2 nih. Ayo pilih siapa yang mau main? Aduh banyak banget, siapa yang mau main? Ah yang cakep aja nih, yang ini dulu ya. Nah sama yang mana lagi ya? Siapa yang mau main? Ah itu tuh nih. Nah cakep. Siap gak mau main? Siap mau main? Siap. Pompo ini nanti anak-anaknya yang bolos pada cakep-cakep, tenang aja. Yeah. Ganti kostum ya, make up, make up. Siap? Yeah. Silakan. Kita ini semua serba dadakan ya. Oh, serba dadakan, namanya juga lenong dadakan. Adik-adik ini harus paham nih, harus otodidak nih namanya nih ya kan. Oh. Harus berani. Siap? Siap. Everybody. Woi penggemar. Wey! Ayah ini ya lagi kesel nyariin satpam yang jagain meja sekolah. Waduh, emang kemana tuh, Po? Ya kagak tahu. Ya udah coba dipanggil Bu Panggil. satpamnya yang kenceng. Satpam! Gimana sih? Apa sih, Neng? Abang tadi habis absen. Kan abang kan disiplin. Emang tahu arti disiplin? Tahu disiplin. Di. Di, Bang. Di mana-mana kita harus taat sama peraturan. Widih. Cakep. Sip nih. Sip itu jagoan ayah. Lin nih. Lin, lindungi murid-murid itu tugas saya. Rai. Oh iya. Ra, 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 Ra. Ra. Gak ada. Ra. Udah, cuma apa? Mungkin lu kayak kira. Disiplin habis. Nggak ada. Dikatain lu. Bukan apa. Woi penggemar. Udah nih kalau kayak gitu ayah mau absen dulu ya. Iya, Biar gitu. jadi guru yang disiplin. Bagus. Jagain sekolah. Iya. Awas lo. Galak banget punya bini. Woi penggemar. Kenalin nih ayah semut. Artinya security yang imut-imut. Bang, abang kan semut nih, ya kan? Ah. Kalau ayah apa Bang? Kalau abang semut, neng itu lintah. Lintah apaan tuh Bang? Sekali lihat bikin muntah. Lu sih lama. Ah, nyalain gue, salahin lu. Ketemu kucing lu ajak. Jadi kalian yang suka telat. Iya Pak, maaf. Ya, jadi bapak yang suka jaga di sini. Iya, mulai telat. Kenapa lu balas dendam? Lupa Pak, maaf. Songong banget lu. Kenapa lu telat? Hah? Lu kenapa telat? Ya kan rumah saya jauh, Pak. Ah, itu alasan kemarin. Sampai sekarang masih aja telat. Ya, rumah saya kan hari ini juga masih jauh, Pak. Si bapak kadang-kadang. Juga ya. Udah Pak, udah. Daripada bapak marah-marah, mendingin izinin kita masuk. Enak aja kalau lu berdua mau masuk, langkahin dulu suruh kitinya. Ya. Bapak, Apa? sini saya bilangin. Bukan Security dong, Pak. Tapi? Security. Oh iya. Maaf, bapak kan tampang doang security. Hati mah tetap Hello Kitty. Oh, kan? Woi, penggemar. Ini ngapain pada ngumpul kayak nyamuk kebon? Lu. Kayak apa Neng tadi? Kayak nyamuk kebon. Pas banget, kayak nyamuk kebon. Ini nyamuknya, ini kebonnya. Ini nih Bu, ada dua anak yang telat nih Bu. Oh, jadi kalian yang telat. Iya Bu. Enaknya dikasih hukuman apa nih Bu kalau telat? Pegang kuping pasangan kalian. Nah lo. Angkat satu kaki. Set. Sampai buka puasa baru, ya. Yaudah sama tuh bantuin Aye angkat galon. Angkat apa Bu? Galon. Siap. Ayo Bu. Tunggu, tunggu. Udah ada, Pak. Geli gue megang kuping lu kayak tetelan. Daripada kita kayak begini, nah kita bolos sekolah aja deh yuk. Iya deh, gue setuju daripada kayak burung bango. Nah, yaudah yuk. Yuk. Woi, Mamang. Ngeliat anak dua di sini tadi gak? Wah bahaya kabur bisa kena. Yang anak dua. Yang dua tadi Pak. Wah, udah sekolah ke luar negeri. Lah, Pak dia kan telat, kenapa dapat beasiswa Pak? Ini. Nyelonong aja kayak kucing kampung. Tahu nggak ayah siapa? Siapa? Ayah tuh kepala sekolah. Kepala sekolah. Kalau disingkat apa? Pesek. Aduh. Pak, kepsek. Kepsek Pak, kepsek. Kepala sekolah datangnya telat. Gimana mau jadi contoh sama murid-murid? Malu sama penggemar no. Ya udah. Maaf ya penggemar. Iya, Bapak lemes amat begadang, Pak. Ya udah, sekarang ayah mau masuk. Nggak bisa, Pak. Sesuai perintah dari ibu guru. Siapapun yang telat nggak boleh masuk. Udah Bapak mending pergi deh, Pak. Daripada Ya saya udah, domelin. saya juga males di sini. Mendingan saya jalan-jalan. Bapak pergi nih, Pak, pakai baling-baling bambu. Ya udah, saya jalan-jalan aja. Woi penggemar. Mana dua anak tadi? Maaf sayang. Bu. Tadi pada pergi, kabur. Siapa? Saya ini ibu guru, kamu tuh satpam. Tahu nggak? Iya, kan kita laki bini. Kalau di rumah baru boleh. Iya. Bini gue profesional. Iya, Bu. Deh, tapi tenang, perintah ibu sudah saya jalanin. Siapa yang telat nggak boleh masuk. Oh, tadi emang siapa yang telat? Ah, kepala sekolah. Aduh, maaf. Saya usir tadi, Bu. Bagus kan? Itu mah kagak bagus. Nanti ayah bisa dipecat deh. Saya juga bisa. Iya. Waduh, bahaya. Tuh, anak ayah mau makan apa ya? Aduh, yaudah deh. Oh, gini aja. Sekarang cari kepala sekolah dan minta maaf. Iya, Bu. Kalau kepala sekolah nggak dapat, saya bawain kepala yang lain ya. Buruan. Aduh, mana sih? Nah, penggemar. Tadi cakep kan? Cakep ya. Lucu kan? Ya udah, masih ada yang selanjutnya. Jangan kemana-mana, tetap di Geledah. Lenong Dadakan bersama Sanggar Kita semua berkarya. Lenong Dadakan bersama Sanggar Ananda. Bang Daus. Ya. Nih, udah ada komputer, ada keyboard, deh pasti wartel nih. Waduh. Nah. Ya. Bang, MC. Wartel itu ada nih, telepon. Oh. Kalau wartel kalau kayak gini udah ketahuan dong. Warnet. Wah, benar-benar ini pemancingan umum. Gak ada empangnya, kenapa Ya udah pemancingan tahu umum? Ya ada gini di warnet. Bang, Ayo penasaran banget nih soalnya tadi udah lucu banget. Luar biasa. Nah, Wah. pasti penggemar di rumah sama penggemar yang ada di studio penasaran kan? Nah, langsung aja kita lanjutin ceritanya. Iya. Everybody, action! Bagus. Mi, lu nggak usah kenceng-kenceng, ntar ditilang lo. Lu kira naik motor ditilang. Ini tuh suara semangat membolos dapat. Bolos semangat. Ya kenapa lu nggak suka? Nggak suka lu? Kenapa ikut-ikut gua bolos lu? Eh kita udah nyampe di warnet nih. Heeh. Ntar lu mau main apa nih? Ayo pengen main petak umpet. Ya. Bapak, sini gua bilangin. Apa? Kuping lu mana sih? Ini. Ini kuping. Heeh. Gua kira daging lebih. Kalau mau main kalau main petak jongkok atau petak umpet ngapain di warnet? Di mana? Di komdak. Bikin emosi aja lu lagi puasa. Bercanda, Mi. Gue tuh pengen main Facebook. Lu punya nggak Facebook? Wah, dulu gue punya tapi udah dijual sama nyak gua buat beli beras. Gila barang bekas, ah. Ih, ini orang nih gak pantes tuh punya Facebook. Pantes sih. Facebook. Apa tuh? Face artinya muka, Heeh. beruk itu sejenis kera. Artinya? Ya lu artiin aja sendiri. Oh, berarti gue anak.